Felis djasabra. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe ña sta momini den mi studio kaminda ku mi ta kompartí ku bo sta mi pensamentu i perspektiva riba kos. Siman pasá mi no ta por a kompartí ku bo pasobra mi verkoud a dal mi abou anto Cual a pone cu esaki no ta posibel. Pero awe sro mi tin bosa un tema, pero prome mi bai pa e tema ey, mi ta kier a bai nos dar bo un update di un video cu mi a comparti cu boso fe tres luna pasa na e Uncle Fear, cu a bai riba e tema cu e dama aki a bisa cu un guy a pidi su number di telefon. Anto el a bisa e gai no, e gai a koe un bloki dale kuné den su kara. Anto mi tin ku bisa bos nan ku polisnan a bai hasi investigashon, anto nan a kosa ku nan a pone ku nan ta busk'el, anto el a disidí di bai entregá su mes pasobra di mes ora ku nan a bai hasi investigashon a resultá ku e dama aki a inventá e verhaal. Anto amo a bisa boso afe e tres luna pasá kaba ku amo a pone hopi vraagteken riba e kos aki kual ku nou achteraf a resultá ku hopi dje kos ku mi a bisa ta klòp presis. Pasobra mi a kita ta e verhaal, e verhaal ta ku ora ku polis ta hasi investigashon el a bolbe bin ku un verhaal kaminda ku e di ta un uber driver a atak'é anto e uber driver keda sekuestr'é anto blijkbaar ora di bes e kos a sosodé anto ora polisnan a bai wak e video ku ta tin pafó di e lugá nan a mira ku eigenlijk ta e a dal e gai promé. Anto e guy a reacciona dale back. Anto e guy ta tin un botri awa den su man. Ke men si no ta bloki ta un botri awa. Pero esaki ta e kos ku e guy ta bisa ku e ke guy a bai sali kaba mas trempan. Anto e guy di ku e dama aki ta tin un masker bisti. Caminda cu bo ta ta mira solamente su wowonan. Anto te op gegeven moment mi ta kere e guy ta a coge un Uber. Anto e guy no ta ta interesa mas. Anto e guy ta bisa e ora cu el a cuminsa busca problema. Anto ora cu e guy a cuminsa bis'e cu e guy ke p'e bay, eynan el a cuminsa ta mishi cu e guy. Anto asina e ora ei buska buska pleitamentu sa dese e gai ta bisa ku ta e ta mustra gewoon ku e muher ta ta buska un konfrontashon anto te ora ku e kos a sosode loke el a sosode. Ke men disir ku manera mi a pensa ku e dama aki ègt ta kere saka sèn for di e situasi. Anto ta p'esei el a pone kos ei ensina. Anto abo a bisa bo sta hopi hende a kai na su pena, a bòshi hende muhé manera bo a laga bo sa mira den e film, a ataká hende hòmber, te nan a bai asina leu ku nan a ataká asta hende hòmber den algemeen. Anto pa wor aki ta resultá ku no ta bèrdat e verhaal ku el a konta. Dus awor aki E ta ye ku e problema. E sèn ku el a via di e fund mi ei di mes nan a par'é dus nan moe duna tur e nan nan sèn bèk. Ke bai desir uiteindelijk e no a bai manera resultá manera el a pensa. Anto e nan bo ta mira dikon mi ta keda bisa ku ora kos sosodé Bo mester warda riba contest, bo mester gewoon hala tras pone vraagteken riba cos. No curi pretende cu manera cu bo sa tur cos anto caba bo no ta e cos no ta pasa ni e banda. So ta esey ta e comida cu hende no ta siña. Nan ta pasa cos, nan ta bisa otro un bia bo sa kico, e bia aki si laga mi Pasobra kon keda un tiki na middle anto kaba pa mi wak probe kiko ta e informashonnan ku ta bin despues. Kaba e ora mi ta wak ta kua banda mi ta kita. Tòg hende tin e nègio pa keda pretendé kos, keda hasi e mesun fout. Jammer, jammer. Ke mei nan bo ta mira atrobe ku e gai aki tambe. Gewoon ta gaña la gaña. Wanneer mi a bisa tambe riba e video di tres luna pasá, e vriendin a bisa ku e guy no tabata ni den e bisendario i esei ta nifiká ku a resultá ku ta bèrdat. So e guy por a bisa e tabata bai mira e ko kaminda ku e ko no a di sosodé asina. Ke ben e ta klòp helemaal, pero mi ta keda disa dura bosnan. Natuurlijk e update aki ku mi a haña ku tabata tòg e waard pa mi dura bosnan ku hey tòg tur e kosnan ku a pone vraagteken a resulta ku nan tabata asina mes. Kita e video ku mi kere komparti ku boso pasobra a manera mi a bisa bosnan mi ta hopi preokupa manera e kos a ta bayendo anto. E tema aki tambe ta di temanan ku ta bisa bo stan awor bo ta haya hopi dolor di kabes segun bo ta mira e kosnan aki ta bayendo. Anto hopi ki mi ta papiando laga nos bai wak e video anto despues mi ta duna bo stan e grote lijn ta kiko ta kiko. Vi. I'm calling out all the parents. If you're a parent and your child is in pre-K to elementary school, elementary school to high school, I'm calling you out. The children today, I have never experienced, and I'm I'm 22. Having to teach and work with you guys as children has been the most traumatic experience of my life. I teach 5-year-olds ballet. 5-year-old girls ballet. I have a class of 10 students. They don't respect any authority. You ask them, can you stand in your designated spot? They're telling you no and shut up. They're throwing things at each other. They're throwing things at other people, other classmates. You say, can everybody sit in their spot? I don't want to. I'm not doing that. You don't get to tell me what to do. You're not my mom. You confront the parent. The parent tries to argue with you and fuss at you because you tried to reprimand and redirect their kid. I told a young little girl, please sit in your spot. You're not my mom. You don't tell me what to do. Okay. When her mom came to pick her up, I said, hey, your daughter's having a hard time following instructions. And 7 times today, I've had to redirect her to just sit in her spot. Well, clearly she didn't want to sit. And mind you, this is a mom. Clearly she didn't want to fucking sit right there. So, if she telling you she don't want to do something, why keep asking her to do it? You know she's not going to do it. What world do we live in? What in you guys' brain as a parent says, my kid not following any directions is a great thing. It's not that serious, and you all don't have a right to tell her what to do. It's sad. It's sad. It's really, really sad. And another thing that's heart-wrenching, it's horrifying. It is horrifying. Your 5-year-old daughters are asking to listen to Pound Town and Ski Yee. Your daughters, your 5-year-old daughters are asking, can we hear Pound Town? I'm playing them Princess Tiana ballet music. And they are asking me, can we hear Pound? I don't know what to do. I don't know what to do. And I'm so scared for these little girls today because this is the most insane, insane agenda push I have ever seen in my life. You guys' daughters are twerking at 5. 5. Where's the parenting? Why is you guys' 5-year-old's daughters singing Pound Town? And it's just really, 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 it's upsetting bad. And I've watched different techniques, soft skills, soft parenting, gentle parenting. I'm patient. I don't, you know, I don't yell. I'll say, hey, let's regroup. If you guys need 5 minutes, let's do some breathing. Your kids are telling me to shut up. You guys' kids are saying, I don't want to do that. I'm not doing that. You're not my mom. They're putting their hand, they're hitting each other and hitting other kids. You address the parent. The parents are telling you, you don't tell my daughter what to do. It's not that bad. Well, at least she was in the class. At least, at least, at least. It's all these excuses. Y'all come in and you're more worried about what's going on on your Instagram and TikTok feed versus being a parent. Be a fucking parent. Ok, ok, ok. Ah, m'a disidí di laga e pasa den su totalidat pasobra mi di ah, mi ke laga bo stan ègt tende de hele verhaal. Ah, ki ta pasando kinan ta ku e dama aki ah, di 21 aña ongeveer. Anto e ta duna les di ballet, anto e tin manera dies muchas den su grupo. Anto di mes ora ke ta buska mora di dirigí e muchanan, nan no ke skucha, nan ta bis'é ku e no tin nada di bisa pasobra e no e no ta nan mama. Anto di mes ora ku e bai overleg esaki ku e mayornan, nan ta bis'é ku hey si e mucha no ke hasi kos ta nifiká ku e mucha no ke hasi kos. Ke bai disi manera ku ku no tin e muchanan no tin problema ke men si te ta make e kos un problema. Anto e nan atrobe ta bisa bo sta kaminda mi ta haya hopi ta lei kabes hopi ta sta ami ta preokupa hopi ta preokupa pasobra kon ta make sense ku ta manda un mucha pa bai siña balèt ta nifiká ku bo mester sigui instrukshon bo ta pretendé ku si e muchanan no ke sigui instrukshon ta nifiká ku bo tin ku laga nan. Ta make no sense! Pero ora bo bisa bo stak, ta mester ami ta preokupa bo so common sense bo bisa bo stak is weg, common sense is gewoon weg. Ke bay disir ku no ta mira un problema na e kos. E mes mayornan ègt no ta mira un problema ku nan yu no ke skucha, ku nan ta dal otro mucha, nan ta haña ku niks paket maar. Anto mi ta bisa boso aki ta mi opinion riba e kos. E opinion ta mi ta bisa boso so kai sigur e mayornan ta mira e kos aki komo ku hey ami mi ta mi ta vrij di mi yu pa un ora dos ora. Ami ta bisa boso mi tin sigur ta e kos ta e pensamentu patras. Por de rest kiko e kos ta hou e no ta interesa nos. Basta ku nos tin un ora, dos ora vrij. No, de, no ta make no sense. Dios a presente bisa nan, tende ki mester kuminsá pa nan haña ta ègt hasi nan ròl di mayor, kual ami tambe ta bay eens. Pasobra ami ta bisa bo sta, ami a bisa bo sta kaba hopi bia den mi bida, ami ta hopi preokupá. Anto mi ta bisa bo nan dikon. Pasobra manera e dama ke a bisa. Sinku aña, rònt di sinku aña e muchanan tin. Awor e muchanan ta twerk, e muchanan ta buska tende diskunan ku pa ami no ta diskunan ku muchanan mester wòrdu tin aseso a. So el a bisa woi e muchanan ta pidi pa e laga nan tende pound town. Ato ku ski ski i ato bisa ku esaki por ta no ta bisa hopi di bo sa nada ta p'esei di bisa bo ta ku mi ta ke pa prome pa mi laga bo sta mira bevoorbeeld otro video ku mayornan a pone anto despues mi ta bin bek riba e diskunan ei ku mayornan a pone. Di na yu. Aros wan wak esaki vi video twee. Booty hole brown. Okay, thank you. My booty hole brown. Thank you. You heard of my booty hole brown. Okay, that's enough. Thank you. My booty hole brown. Okay. Ora usa tene kinan esaki tabata un video ku e mayor aki a graba el a pone riba trobe tiktok kaminda ku E ta bisa ku esaki ta sosodé ora ku bo ta tende e diskunan aki anto bo bo yu ta ban di bo. Anto manera bo sa ta mira ki tentashon ku a pone video nan e kos cute nan e kos ku manera ku e kos ta un kos tur apart dus laga mi bai kompartí esaki. Kabida mi ta bisa bo sta skandale ami ta e kosnan aki. So dikon so mi ta haña kon e diskunan ei no ta disku ku mi a bisa bo sta mucha mester wòrdu konfrontá kuné. Pasobra esaki ta e disku ku e. dama ta bisa hoy di Pound Town. Anto mi ta bisa bosnan um, pesunan to ku uh, ta interesá, ta bisa bosnan bai la di tempo sabe si bai tende e disco na aki, bai busca na riba YouTube pa bosan tende. E disco ta disco di Pound Town, di Sexy Red. Debe bisa bosan dis bai tende e letranan uh, ku e ku e nan ta kantando den e disco aki. Ta kos gewoon pa hende grandi. Ta kos pa mucha. Anto bo ta hañando ku mucha ta gewoon di aseso dar. Gewoon di usa skandale. Uh, e otro kanshon ke ta bisa dje tambe di um, di mesun persona ku ta di Ski Bai tende si bo sa di tempu gewoon bai riba YouTube uh, bai type esakinan in anto bo sa ta mira ta kiko e muchanan tin aseso na dje awor aki. Ami ta bisa bo sa gewoon ta pensé ami ta preocupa skandalig gewoon echt skandalig. Uh, mi tin un video mas tambe ku um, tambe ku mi kier bai laga bo sa mira so tambe mi kier a bai un tiki den dje. Pa bo stan uh, boso ku asina pone sigui pone luz riba kos. Uh, fi video 3. Ah, wanneer we aan het denken, ah, wanneer we aan het mira, ah, bo ta mira un par di mucha ta moviendo, baleando, anto uno tin microfoon den man, anto nan ta zogenaamd manera cantando mee. Bo sa mester hasta li karaoke riba e disco. Anto bo sa mester mira e movishonnan ku e mucha ta hasiendo. Anto un bia mas ami ta bisa boso ami ta ami ta skat e muchanan aki den e karera di rondó di sinku aña. Anto di mes bo sa mi ta tende hoy ku ta gosa. Anto esaki ta komo mi ta bisa boso mi ta laga boso mira e letranan di e disco ku nan ta kantando aki. Esakinan ta e letranan ku muchanan ta kantando aki. Bend that ass over, let the coochie breathe. Shake that ass, baby word. Hands on your knees. E kos di disco ku e muchanan ta kantando. Anto e komi ta mas skandalik ta ku si bo sa tende bon, bo sa ta mira ku tin hende grandi bij, pasobra ta logis, pasobra un di nan di mes souiso ta grabando e video, ok, dus ta un mama ku ta parada ta graba e disco, anto tin un mas tambe ta bij ku ta batiendo man, mi di balu mas tambe ta bij ku ta batiendo man anima e muchanan, so bo sa tende bon mi ta bora pone e e disco trobe di nobo. Anto mi ke usa ntende kon ta bati man anto asina e anima e muchanan. Vi video dri. Si, bo sa tende ki bisando ku e tin unu ta batiendo man, yuda nan kanta erbij. Abi ta bisa boso skandalig, gewoon skandalig. Ey, atrobe awe a bisa boso, awe ta dis mi ta pone lus riba kos pa esnan ku ta skucha, mi a bisa ey, bo ta ta realisa kos. Anto esaki tambe ta e kanshon ku mi ta bisa boso ku e muchanan ta kansando. Esaki ta e disku. Shake that ass for Drake. Un bia mas si bo sa tin tempu dis bai riba YouTube teke esaki buska e disc aki pa bo sa mes tende ki ta e letranan manera mi a bisa bo sta awor ke wen kabon mi ta bisa bo sta cancionnan ku no ni ora so muchanan lo mester tin acceso nar pero awor aki nos a debe keda rasi ku ta e kos masha normal mes. Pasobra ta esei e muchanan awor aki ta skucha, i ta eseinan ke kanta, i ta eseinan ke tende. T'esei e dama ta bisando den su video ku t'esei nan e muchanan ta pidi. Pasobra t'esei nan ta tende. Pasobra mi ta bisa boso añuela no ta bin gaña ami ku ta un biaha e muchanan a tende disco ei. No bin gaña mi ku si mes. Pasobra wak ora ku mucha por kanta e disco ei manera nan ta kant'é ei. Pasobra nan a tende varios biaha kaba. Anto bo a bisa bo stan si ta unu ainda bo ta bisa ok un di nan e mayornan no ta ta laga cosa bay pero nan me a mira cuanto mucha ta tin ke me si ta tur e mayornan ta e cosa normal ta den era nos ta awor aki series den nos ta no ta make no sense a pesey ami ta preocupa manera mi a bisa ami ta hopi preocupa. Pa e generashonnan ku ta bin mi ta keda bisa esaki i boso ta mirando ku awor aki nos ta den era ku mayornan ta laga muchanan wòrdu opgevoed riba telefòn ku tablet pasobra ta heel makkelijk bo no tin ku molestia kurpa bo no tin ku dediká tempu na nan nan ta verwakt nan mes anto mi ta bisa boso te kos aki bo ta yando. E direkshon ku nan ta bayendo ami ta bisa bo sta e nos hende grainan no ta mirando hopi rònt awor aki pa mirando den kua direkshon ta bayendo pa bisa bo sta tur e norma ke warda nan tur wèg common sense wèg ora di esaki nan bo ta yando helas helas un bia mas atrobe ami a bisa ami no ta traha video pa ofende nun hende ami no sa ami ta disi mi ta pone lus riba kos si tin hende atrobe ku ke komparti nan pensamentu riba esaki ku mi pa mi sa libremente ami ta altijd over. Open pa tende otro hende su perspectiva riba kos. Di aki nan ami ta yega awe. Mi ta spera ku tur hende ta bai poko poko. Mi ta kurpa i no mi mira boso den mi próksimo video.